Well, set your waist, set your waist, set your waist. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief inside. Then there's no need to hide. I'm going all the way up, up. I'm going all the way up, up. I'm letting go in my heart, heart, of everything that holds me down, no, no. And it's feeling like gathering above. I can feel the love, oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can make it, not afraid to fall, and perish it behind me. Feeling like a stranger on a foreign land, far away, far away, far away. I could get along, could be a different man. Looking on the city lights, flashing bright in my eyes. Look up to the sky and I got this relief inside. Then there's no need to hide. I'm going all the way up, up. I'm going all the way up, up. I'm letting go in my heart, heart, of everything that holds me down. On est où, Thomas? Il fait On est moins dans la froid. grotte. On va rentrer dans la grotte de Postonia. Postonia. Et on prend le train pour y aller tellement c'est une des plus grandes d'Europe. C'est quoi? C'est de la bave. C'est de la... Ah, regarde, avance, avance. Petite pause cappuccino avec un bon strudel et la spécialité locale, j'ai oublié le nom. Amélia, comment ça s'appelle déjà? De quoi? Ce gâteau là. Ça? Ça. Je sais pas. C'est à toi de savoir, non? Gibanica. C'est quoi?
La liberté. Et on mange une glace au chocolat. Tradition italienne oblige. Thomas, tu manges ta glace à quoi? T'as vu l'horloge comme elle est grosse? Oui. On mange une glace à Vérone, c'est la base. Et c'est la fin du voyage. La fin. Allez, ciao!